Jest trochę późno, bo jest już po północy, jest trochę zimno, ale tak jak zapowiadałem, niedzielne vlogi będą trochę inne, będą trochę na poważniej, będą trochę spokojniejsze i w ogóle jakieś takie będą, bo będą o sercu. Więc w ogóle myślę, że będzie dobrze, bo o sercu zawsze jest dobrze. Więc zapraszam, lecimy z czołówką, a potem gadanie. Dobry wieczór. Muszę przyznać, że jedną z najbardziej ulubionych pór dnia jest dla mnie pora nocy. Czyli jeśli chodzi o dzień, to najbardziej lubię noc. Nie wiem, tak było w ogóle od zawsze. Strasznie lubię w nocy nie spać, bardzo lubię w nocy chodzić. Najlepiej mi się myśli, pracuje i robi cokolwiek w nocy. Właśnie dlatego raz na jakiś czas, a mniej więcej w sumie raz na tydzień będziemy się spotykać właśnie nocą w różnych dziwnych miejscach, tak jak tutaj na środku wielkich miast zazwyczaj, ale tam gdzie poniesie. Dlatego, że chciałbym Wam tymi nocami opowiedzieć o sprawach, myślę, ważnych. O sprawach, które mi się myślą w nocy, które mi się dzieją w nocy. O sprawach, które myślę wtedy, kiedy może też macie takie noce bezsenne albo jakieś takie podobne, to czasem sobie myślicie. I dzisiaj chciałbym zacząć absolutnie od razu z grubej rury, czyli od rzeczy, która dotyczy tak strasznej ilości ludzi na świecie, tak wielkich tysięcy, że to aż trudno znaleźć człowieka, którego to nie dotyczy, przynajmniej w jakimś tam okresie jego życia. Ta sprawa się nazywa samotność, tylko oczywiście zrobimy pewną przewrotkę, bo to nie będzie o samotności tak po prostu, bo ja myślę, że samotność to nie jest samotność, ale po kolei. Moi drodzy, to jest temat, na którym się znam. Dlatego, że w związku z tym, że jestem zakonnikiem, w związku z tym, że jestem dominikaninem, że złożyłem śluby, no to tak to wygląda, miejmy nadzieję, że tak będzie, do końca życia będę sam. Mam oczywiście braci, mam oczywiście przyjaciół, mam genialnych przyjaciół i oczywiście rzadko są te momenty, kiedy czuję się samotny i na pewno nie doświadczam w tej chwili tego, o czym bardzo możliwe, że czego część z Was doświadcza bardzo może mocno i dotkliwie, ale są takie momenty i przyznam, że ja w ogóle już je bardzo lubię, mimo że kiedyś były trudne. No właśnie, kiedy wracam gdzieś tam po jakimś wielkim głoszeniu albo po wielkim działaniu do jakiegoś pokoju czy tam innego miejsca, gdzie śpię w różnych miejscach świata, po spotkaniach z ludźmi, czasami z tysiącami ludzi, siadam tak sam ze sobą i sobie myślę, no i ogarnia mnie wtedy czasem wielka samotność. Strasznie by się wtedy przydał ktoś jedyny, ktoś bliski, ktoś, kogo się ma na wyłączność, ktoś przede wszystkim, komu się można na wyłączność dać. I chciałbym dzisiaj o takim stanie. Otóż, moi drodzy, pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić z takim stanem, ja to oczywiście nie odpowiem na wszystkie możliwe pytania z tym związane. To nie będzie 3-godzinna konferencja i to nie będzie mowa o tym, jak sobie z tym wszystkim poradzić, nie wiem, w wyczerpujący sposób. Ale chciałbym o jednej rzeczy tak naprawdę, która mnie bardzo pomaga. Ja kiedy mam takie momenty, to pierwszą rzecz, którą robię, i to jest zasadniczo najważniejsza rzecz, to przerabiam samotność na tęsknotę. Dlatego, że z samotnością nie jestem w stanie nic zrobić, a z tęsknotą jestem w stanie coś zrobić. I moi drodzy, to jest w ogóle moje przekonanie, że nasze problemy z samotnością polegają na tym, że my ją właśnie mylimy i nie nazywamy jej tęsknotą. Moi drodzy, na czym polega samotność? Samotność polega na tym, że nie ma kogoś jedynego, kogoś bliskiego, kogoś wyjątkowego, kogoś, kto by nam wszystko dał, komu byśmy mogli my wszystko dać. I to jest nic innego jak tęsknota. Jeśli jesteś samotny, jeśli jesteś samotna, może tego słuchasz, bo zobaczyłeś ten tytuł tego vloga, jak sobie poradzić z samotnością i może tego doświadczasz, to chciałbym Ci powiedzieć na początku jedno. Nie doświadczasz samotności, doświadczasz tęsknoty. Ja z tą tęsknotą, bo to jest tęsknota, wtedy kiedy siadam gdzieś tam w celi, kiedy ogarnia mnie to takie bezbrzeżne poczucie, że kogoś, czasem można by to nazwać czegoś, bo czasem nawet nie wiadomo o co chodzi, ale oczywiście chodzi o kogoś, że kogoś mi się chce, to zawsze próbuję, i to sobie już wyrobiłem ten nawyk od dawna, od razu przetłumaczyć w mojej głowie i w moim sercu, jeśli to w ogóle jest możliwe, że nie chodzi mi o samotność, tylko chodzi mi o tęsknotę.
Dlatego, że tęsknota jest czymś, co może być bardzo pozytywnym. Wiecie, co ja wtedy robię? Ja wiem, że to będzie w ogóle głupie, ale ja zawsze wtedy, jak mnie dopadają te momenty takie, że mi się po prostu strasznie tęskni, to nie siedzę nigdy. Nie siedzę nigdy w domu, nie siedzę nigdy w pokoju, nie siedzę nigdy tam, gdzie akurat jestem, tylko zawsze się ubieram, biorę słuchawki w uszy. Mam taką specjalną playlistę, którą sobie nazwałem Tęsknienie. Mogę Wam kiedyś w ogóle podrzucić, jakby ktoś chciał, co ja mam na tej playliście. I idę. Jest pierwsza, druga, czasem w nocy, wychodzę i łażę. Bardzo lubię chodzić po mieście, szczególnie po mieście. Ja lubię światła miasta, więc łażę. Słucham tej muzyki i zaczynam tęsknić. W sensie zaczynam serce, głowę, myśli, co tam mam. Czasem w ogóle łażę z rękami do góry i, że tak powiem, wyciągam je do Pana Boga. I takie przerabianie samotności na tęsknotę, bo ja nie wiem, gdzie On jest, ja nie wiem, kim On jest, ja nie wiem, jaki On jest, ale strasznie bym chciał z Nim być i strasznie mi się za kimś tęskni, to kiedy do Niego to wyciągam, to On to potem przerabia na coś niezwykłego. Takiej rozkoszy, jakiej doznaję w tych momentach, to ja w ogóle nie znam w życiu, naprawdę. Ja momentami to po prostu tęsknię za tym, żeby tęsknić. Jak mi się, że tak powiem, nie robi samotnie, to aż mi jest źle, bo chciałbym, żeby mi się zrobiło samotnie, bo wtedy, kiedy mi się zrobi samotnie, to mogę wyjść znowu w nocy i mogę tęsknić. Czasem próbuję to robić trochę na siłę, ale wtedy to nie idzie, bo to musi być prawdziwa samotność, prawdziwa tęsknota. I słuchajcie, rozkosz, którą On wtedy potrafi dać, to jest coś niewyobrażalnego. Ja z takich nocnych spacerów, to po pierwsze nie chcę wracać, a po drugie, jak już wrócę, to mam w sobie po prostu, mam rozkosz w sobie. To jest tak, że jakby, samo szczęście, ja nawet nie potrafię tego do końca nazwać, ale ja potem po prostu śpię w jakimś upojeniu, dlatego, że kiedy dusza do Niego się wyrywa, kiedy serce za Nim tęskni, kiedy się przerobi tą tęsknotę, która jest takim zwykłym uczuciem i takim zwykłym, niefajnym czymś, kiedy się to przerobi na Niego, no to On daje w zamian rozkosz. Taka wymiana jest. Ty Mu tęsknotę, On Ci rozkosz. Bardzo Wam polecam, spróbujcie. Naprawdę strasznie warto, bo to jest coś niezwykłego, to jest coś niesamowitego, co On wyprawia. Naprawdę. Jeżeli doświadczasz samotności, ja wiem, że oczywiście większość z Was jest teraz rozczarowana, łomatko, miało być jakoś po ludzku, co sobie poradzić z samotnością, a tu gada o jakimś tęsknieniu za Bogiem. A spróbujcie często, jeśli się da, wtedy, kiedy doświadczacie samotności, wyjść z niej, nie siedzieć w niej, nie taplać się w niej, nie rozgrzebywać jej po prostu pazurami w sobie, jak to Wam jest źle, tylko idźcie, albo zostańcie tam, gdzie jesteście, ale przeróbcie ją na tęsknienie za Bogiem. Jeżeli Go nie znacie nawet, nie macie pojęcia, kim On jest w ogóle, nawet nie wiecie, czy w Niego wierzycie, to tym bardziej za Nim zatęsknijcie, bo tęsknicie właśnie za kimś, do kogo się nie ma dostępu, o kim się nie ma pojęcia, co to się z Nim dzieje. Zatęsknij za Bogiem i zobaczysz, że On to przemieni w rozkosz. Ja przynajmniej tego doświadczam. Więc jeśli chodzi o sposób na to, jak sobie poradzić z samotnością, to po pierwsze, nie masz problemu z samotnością, bo masz tęsknotę, a tęsknota to jest rozkoszna rzecz. Nagrane, zrobione, wyziębione, można iść spać. Dobranoc, strasznie było fajnie i mam nadzieję do zobaczenia za tydzień, wieczorem w nocy. Śpijcie dobrze. Noce są absolutnie ekstra. Nie bójcie się nocy, nie bójcie się ciemności, bo to jest w ogóle po prostu absolutnie świetna rzecz. Tylko mi tą śmieciarką jeździ, po prostu, znaczy nie śmieciarką, tylko tą czyszczarką mi tu jeździ i tam strasznie hałasują. Nie wiem, czy to słyszycie, ale cóż. Mnie to się w ogóle marzy, żeby kiedyś zrobić taką tylko nocną serię, żeby w ogóle nie puszczać odcinków w dzień, tylko je po prostu puszczać o 1:00 w nocy i żeby były dostępne do 4:00 w nocy, a potem kasować. Czyli tylko ci, którzy nie śpią w nocy, by je oglądali. Ale to byłoby okrutne, więc może nie. Ale to w ogóle jest super. W ogóle to nocą jest najlepiej się spotykać. Nocą jest najlepiej gadać. Nocą jest najlepiej kochać. W ogóle nocą wszystko jest najlepsze. Be okay without you.